Хъармгӕнӕн рӕстӕг райдыдта ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ газы службӕйы специалисттӕ ӕрвылазон рейдты рацыдысты. Фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ бӕлвырд кӕнынц цӕрджыты хъармгӕнӕн системӕтӕ уазӕлттӕм куыд цӕттӕ сты, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Специалист газы хӕтӕлы хӕйттӕ кӕм баиу вӕййынц, уыцы бынат байсӕрды сапон фынкӕй. Ахӕм хуызы уайтагъд сбӕрӕг вӕййы, газ искуыцӕй уӕгъд цыд кӕны ӕви нӕ. Фыдбылыз ма руадзыны тыххӕй зӕрдӕхсаинаг хъуыддаджы хъӕуы аварион службӕмӕ фӕхабар кӕнын. Радон рейды рӕстӕг рабӕрӕг къуылымпыдзинӕдтӕ. Сегодня работник горгаза Нӕ горӕты газы службӕйы кусджытӕ сӕ басгӕрсты рӕстӕг сбӕрӕг кодтой, хӕдзары газы гӕрзтӕй газ уӕгъд цыд кӕй кӕны, уый. Сӕрмагонд службӕйы специалисттӕ уайтагъд бынаты ӕрбалӕууыдысты. Сӕрмагонд гӕрзтӕй газ уӕгъд цыд кӕны ӕви нӕ, уый хи бон раиртасын дӕр у. Газ ӕмхӕццӕ у одорант зӕгъгӕ буаргъӕдимӕ. Ис ын йӕхи тӕф. Хӕдзары мидӕгӕй адӕймаг куы фембара, уӕд ӕнӕмӕнг дзургӕ у газы службӕйы специалисттӕм. Регулярно мы проводим профилактические Ӕппынӕдзух аразӕм газы службӕимӕ ахӕм рейдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан адӕмы фыдбылызӕй бахизын ӕмӕ ӕдасдзинады фарстатӕм се ргом раздахын. Дзурӕм сын, газы гӕрзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Специалисттӕ рейдтӕ расидынц ӕрвылаз. Уавӕр сбӕрӕг кӕнынц газы техникон лӕггӕдты тыххӕй бадзырдтӕ цы хӕдзӕрттимӕ бафыссынц, уым. Зачастую у нас выявляются ситуации, где абонент просто неправильно использует газовое оборудование, самовольно устанавливает их, неправильно выводит дымоходы и закрывают вентканалы, что влияет на работоспособность газового оборудования и может привести, не дай бог, к печальным последствиям. В случае выявления подобных ситуаций с нарушением дымовых каналов и вентканалов оборудование бывает отключено на месте до момента, когда абонент предоставит акт на дымоход, что он исправил, тогда подача газа возобновляется. Уазӕлтты рӕстӕг газӕй чи фӕхъӕстӕ вӕййы, уыдоны нымӕцыл бафты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ газы службӕйы специалисттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй газы гӕрзтӕй пайда кӕнгӕйӕ къӕрцхъусдӕр уой. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.